Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Khumpui Debbarma. Tinini Kokborok kokbwtangrok wngkha. Kwraksalo Rajdhani Bhagat Singh Jubo Obase NCC salchini romwi ek jotiyo shibir sengchajakha. A panda manjak phaikha hasteni hastepa Indra Sena Reddy Nallu. Rwng swrwngnairokni bisingo hano hamjaknani bagwi hao sijamung tubuo NCC. NCC o rwng swrwngnairokno teibo phaiwi NCC bai gwdalnani tei rwng swrwngnairokni mapha songno koimung narwkha hasteni hastepa Indra Sena Reddy Nallu. Kwraksalo Bhagat Singh Sikla Tongthai Nogo Ek Bharat Shreshtha Bharat mungwi kaisa NCC ni kaisa panda songchawi obo haino koimung narwkha hastepa. Ha kotorni kwrwng kwrwng hasteni simi chongjak eba saijak NCC cadet rokno twi camp khlaijaknai bwskang December talni 27 salmari jora. Abono kitingwi no tangsalni simi Bubagra khor aguni Bhagat Singh Sikla Tongthai Nogo NCC ni salchinini kaisa haste eba national beremni kaisa phwrwngmung panda chengjakha. O sibir eba camp ni mung rijakha Ek Bharat Shreshtha Bharat eba EBSB camp. Kwraksalo NCC ni national beremni o panda chengsawi rikha eba phiyok rikha hastepa Indra Sena Reddy Nallu. Asolo hastepa NCC camp o phainai kubuni hasteni cadet rok bai malai kok salaikha. Aboni yagulo pandano kitingwi hastepa sakha Montri Bokhorok Narendra Modi o samung bwtang chengmani. Obono puila Tripura hasteo NCC camp songajagwi tongo. Bwskang December talni 27 salmari jora NCC ni o samung bwtang Ek Bharat Shreshtha Bharat camp tongnai. Camp o Delhi, West Bengal, Sikkim khobwi North East hasteni joto saijak NCC cadet rok phai manjakha. Bharat माता की जय! भारत माता की जय! भारत माता की जय! कैंप अगरतला में इतने बड़े प्रमाण पे 500 के बच्चों के साथ हो रहा है, ये एक अच्छा कार्यक्रम है। एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये नारा से all India level पे प्राइम मिनिस्टर ने एनसीसी कैडेट्स के लिए प्रत्येक कार्यक्रम दिया है, उसके हिसाब से ये प्रोग्राम इधर पहली बार हो रहा है। मैं वो ऑफिसर सबको मैं कंग्रेचुलेट करता हूँ। और जो एनसीसी है, वो एक डिसिप्लिन सिखाता है और नेशनल स्पिरिट बढ़ाता है और नेशन को ये आर्मी में यूनिफॉर्म सर्विसेज में ज्वाइन होने के लिए और देश को बचाने का या मानसिकता है, वो पहले से ही बच्चों में लाने का एक अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है। ये पहले से जब अपना को स्वतंत्र आया था, स्वतंत्र आए सो टाइम से भी ये चलते हुए आ रहे। इससे एनसीसी कैडेट में से ही बहुत से लोग आर्मी में और मेजर जनरल्स तक गए हैं। मैं भी वैसे स्कूल में, कॉलेज में एनसीसी का कैडेट था। वो कैंप कैसे होते हैं, कैसे हैं, ये सब उसका अनुभव है। तो ये एक अच्छा एक सिटीजन बनाने के लिए एक पहला स्टेप है। वैसे कार्यक्रम इधर अगरतला में किए हैं और अलग-अलग प्रांत से आना और उनको भाषा नहीं मालूम, फिर भी मिलते हैं, कल्चरल एक्टिविटीज है, उसमें भाग लेते हैं। तो उसका एक अच्छा प्रभाव उनके मन में होगा। अर्ली एज में, particularly teen age में ऐसे कार्यक्रम उनके मन में आना, ये देश के लिए बहुत अच्छा है। Kwrak salo 22 December salmari tiringo wngna naima TPSC ni exam date swlaina sanwi TPSC o deputation rwkha TSF. 22nd December salmari eba 22 December salmari wngkha Tripura haste gwnangwino bisi brum Twipra bisi eba Twipra era palaijago. 21 December salmari horni jorao rwchapmung, mwsamung, hukumuno rwksawi kaisa panda khlaimani bisingtwi hohom rodom khe bisi kwtalno lamsoklaio. Tring bisi kwtalno rwksawino TTAADC haphangni bwkhaktwibo lelamungbo saklaijak tongo tei abo hasteni laibumao belaino tongthokmani sal. Phiyaba nukjakha TPSC haphangni sebok langnai motha Tiprasarokni laibumano sinimungno borom riya wngwi tongo. Haini bai hasteni lukurok thani tamo kok sogwino belaino swngmung kotor achaijak. Tamoni hinba December talni 22 salmaribo TPSC exam tlangnani bagwi eba exam khlaikha sebok tlangnani bagwi. Phiyaba belai uanasuknai kok wngkha Tripura Student Federation ni bwkhakni sajakha 2000 2024 ni 22nd December salmario kwbangkuk Tiprasa rwngsrwngnai eba amchamungo achukna thangwi tongnairok kwbangkukno bisi kwtalno lamsogwi hohom rodom khe palailainai. Obo hai jorao bahai khe exam conduct khlaikha eba amchomung tangnani bagwi salmari saklaikha abono twi khorchakha. Aboni bagwino amchomungni salmari kubuni salo khlainani bagwibo koimung narakha. আজকে আমি টিপিএসসি সেক্রেটারির সঙ্গে কথা কমু। এর আগে 20 তারিখে, 22 তারিখ একটা মিসেলেনিয়াস পোস্টের এক্সাম আছে। তো 22 तारीख तो स्प्रिंग फेस्टिवल है, 22 तारीख तो स्प्रिंग फेस्टिवल है, तो उसके लिए रिशेड्यूल करने के लिए हम अभी मेमोरेंडम दे देगा सेक्रेटरी को, क्योंकि आप लोग जानते हैं सब, it's a matter of sentiment. Eid में एग्जाम करने से क्या होगा? दुर्गा पूजा में एग्जाम करने से क्या होगा? लक्ष्मी पूजा में एग्जाम काट देने से क्या होगा? ये तो एक सेंटिमेंट हर्ट करेगा ना। तो Tring एक Tripura era है, BC, and it's across the state, it is widely observed, it is celebrated. Yeah. तो एक on the day Tring festival ऐसे एग्जाम करने से तो it's a matter of disrespect. So TPSC should know, understand that. Unakoti Hangkor Krishi Bigyan Kendro bai songchajak Krishi Swarna Smriti Saptaho panda chengwi rikha Upor Montri Ratan Lal Nath. Unakoti Hangkor bai khopjak Photikrai Krishi Bigyan Kendro bai luajijak Krishi Swarna Smriti Saptaho no rwgwi tang bwtangno chengwi rikha hasteni Huba Hangkrai Montri Ratan Lal Nath. Bono karibo manjakha Montri Sudhangshu Das. Aro huba khainairokno 30,000 kg belai kheno kaham jatni alu bwchwlwi bo bakjakha khorok 620 huba khainairokno. Tai abo loge loge 700 packet nangmani mwkhwtwng thaikwthwngni bwchwlwi bo bakjakha huba khainairokno. Abo loge loge huba khaitini nangmani manwi khwnwi spray rokno khubui kubuni manwi bakjakha khorok 300 huba khainairokno. তারা যদি স্ট্রাইক করে, কেরম লাগবো? সাংবাদিক বন্ধুরা, তারা যদি স্ট্রাইক করে, কেরম লাগবো? লাগতে পারেননি। কৃষকরা অন্নদাতা, কৃষকদের সব ধরনের সাহায্য, কৃষি যন্ত্রপাতি থেকে আরম্ভ করে সব ধরনের সাহায্য করতে হবে কৃষকদের। আমরা সেইভাবে এগোচ্ছি এবং অল্প সময় দেখবেন, আগে ধান কিন্তু কতদিন লাগতো, এখন কিন্তু অল্প সময় ধানের চিন্তা করতে হবে। যে বীজ লাগামু, ধান হতে হতে 3 মাস কতদিন লাগে? 3.5 মাস। 3.5 মাস। আরো কমে করণ, কম করণ যায়। যে জমি কম, আরো কম করে দেখা যায় 3 মাসে, 3.25 মাসে যদি ধান করতে পারে, তাহলে আরেকটা ফসল আমি করতে পারবো। আর এই যে ফসল করবেন, কে ঠিক করবে? আপনি না, কৃষি বিজ্ঞান। তাইলে আপনি স্বনির্ভর করতে পারবেন। আপনাদের ঊনকোটিতে কত মানুষ আছেন আপনারা জানেন কি? ঊনকোটিতে আপনারা আছেন 3,38,000 মানুষ। কতটুকু চাউল লাগবে আপনাদের এক বছরে? একবার চিন্তা করছেন যে সব 76,000 মেট্রিক টন। আপনারা উৎপাদন করেন কত? 64,000 metric ton. 12,000 metric ton কেডা দিত? খাইবেন, উপাস থাকবেন তো। ঠিক নেই? দক্ষিণ ত্রিপুরা বেশি উৎপাদন করে, মানুষ আছে এতে বেশি উৎপাদন করে। দক্ষিণ ত্রিপুরা, গোমতী জেলা, সিপাহীজলা, এরা বেশি উৎপাদন করতে, মানুষ থেকে বেশি উৎপাদন করতে। আর খোয়াই জেলা একটু শর্ট আছে, 4,000 মেট্রিক। ধলাই, এরাও 4,000 মেট্রিক টন। আপনারা 12,000 metric ton. 14 December থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Chapankandir o Tiprasa rokno nursing gari driver housekeeping sebuk rwnano twiwi Bengaluru o Nevis SR bai malaikha Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya. Today I've come to the center here where they are trying to establish recruitment for our Tiprasa people in Japan, in Germany. तो ये बहुत अच्छा चीज़ है क्योंकि आज अगर हमें लैंग्वेज का परिभाषा हम समझ जाए तो आज not only hotels में, कंस्ट्रक्शन लाइन में, ड्राइविंग में और नर्सिंग में जापान से बहुत लोग हमारे लोगों को नौकरी देकर एम्प्लॉयमेंट देना चाहते हैं। वहाँ में सैलरी बहुत अच्छा है और हमारे लोगों का लाइफस्टाइल और इनकम भी बढ़ेगा। तो इसके लिए इन्होंने हमें एक प्रपोजल दिया है कि हम लोग भी अपने स्टूडेंट्स को ये लैंग्वेज और ये प्लेसमेंट एजेंसी बाहर में इन लोगों को एक चांस दें। नर्सिंग कॉलेज के भी बारे में बात किया गया है। तो I am very happy. मैंने इनको कहा है कि आप लोग त्रिपुरा आइए, आप हमारा सेटअप देखिए और हम खुमुलुंग में या एडीसी में कोई भी जगह में हम ये सेटअप खोलना चाहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि टाटा के संग भी हमारा एग्रीमेंट हुआ है, तो अगर हम अपने नेक्स्ट जनरेशन को एक अच्छा भविष्य दे सकते हैं, if I can give them a better tomorrow, then there will be something which will happen good to our society. Politics is not everything. I think it is very important to empower the society so that आपका घर में और आपका कल भी ज़्यादा अच्छा हो। So I'm very thankful. The chairman of the company, she's from Japan. The chairman is from India and CEO is from Japan. यहाँ में हमारे टीचर्स भी हैं, बहुत लोग, I met everyone, I interacted with the students. पूरे नॉर्थ ईस्ट से स्टूडेंट्स हैं, सिर्फ त्रिपुरा से कोई स्टूडेंट नहीं है। तो इसको हम बदलना चाहते हैं। We want the maximum student to go from Tripura, the maximum youngsters to be employed in Japan, in Germany from Tripura. तो इसके लिए जो भी हम कर सकेंगे, we will do our best. Thank you. Belai no hambai. Rangshala Agartala Press Club MLA Birijit Singhoni twitumung bai kaisa panda khlaijakha. Kwraksalo Agartala Press Club o MLA Birijit Singhoni manjakmung bai nangkukmani koksa koksa panda khlaijakha. Rajiv Gandhi Panchayat Raj Songgothonni Karjokari Committee rokno twinai o boithok hai khe bo achukmung koklam salaijakha. Songgothonni kasku Abhijit Sarkar no karwi Sikla Congress ni kwcham kasku Sushanta Chaudhary bo haino manjakha. Koktwma thumnai bwskango darak sitangwi MLA Birijit Singha sakha, Pradhan Mantri tongma jorao Rajiv Gandhi Gramin amchaini hai khe ba kami amchaini borokni hamkraini bagwi Panchayat Raj Byabostha sepsap chengmani tai joto borokni thani hamkraini bagwi o tang bwtang naharmani. O salo koktwma thumnai bwskango koknarok thani bo Bangladesh issue no twibo haino kok sakha. Bangladesh haphang Bharat hakotor bai kaham halok majra nangmani, phiyaba obotwi khe Bangladesh nino chaya wngnai, hai khe Bangladesh nino hamkrai wngla. Abo logi logi o salni tang bwtango puila ono Rajiv Gandhi ni mangpili o khum bogwi soti thamchani bagwi siring siring bo haino tonglaijakha. প্রায় 7 বছর আগে এই নতুন সংস্থাটি AICC president Shrimati Sonia Gandhi অ্যানাউন্স করেছিলেন এবং দেশের সবকটি রাজ্যে এটার শাখা সংগঠন গঠন হয়েছে অনেক আগে। এক সময় প্রথম এই শাখা সংগঠনের চেয়ারপারসন আমি ত্রিপুরার জন্য মনোনীত হয়েছিলাম। এখন নব মনোনীত ত্রিপুরা প্রদেশ রাজীব গান্ধী পঞ্চায়েতি রাজ সংগঠনের চেয়ারপারসন হয়েছে অভিজিৎ সরকার। এবং অভিজিৎ সরকার তার ডিস্ট্রিক্ট এবং স্টেট লেভেলে কমিটি গঠন করেছেন। এই প্রথম মিটিং এবং আমাকেও আমন্ত্রণ জানিয়েছে, আমরা এসেছি। মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যে পঞ্চায়েত রাজ ব্যবস্থা, ভারতবর্ষে বিভিন্ন রাজ্যে বিভিন্ন আইনে ছিল। এটাকে রাজীব গান্ধী ভারতের পার্লামেন্টে আইন করে একই আইনে সারা দেশে পঞ্চায়েতি ব্যবস্থা কায়েম হয়েছে, ত্রিস্তর পঞ্চায়েত ব্যবস্থা। এই বিষয়ে কংগ্রেস থেকে জনগণকে আরও বেশি করে সচেতন করা পঞ্চায়েত রাজ ব্যবস্থা সম্পর্কে, তার জন্য ভারতের জাতীয় কংগ্রেসের এই একটা শাখা সংগঠন গঠন করা হয়েছে। তা আমি বিশ্বাস রাখি, অভিজিৎ সরকারের নেতৃত্বে আমাদের এই ত্রিপুরায় প্রত্যেকটা পঞ্চায়েতে এই রাজীব গান্ধী পঞ্চায়েত রাজ সংগঠন গড়ে উঠবে এবং যে উদ্দেশ্যে এই পঞ্চায়েতি রাজ ব্যবস্থা কায়েম হয়েছে, ওটা যাতে মানুষে সচেতন করে তুলবেন এবং জনগণের মেইন ভিত্তি হচ্ছে গ্রাম লেভেল। এবং রাজীব গান্ধী যখন প্রধানমন্ত্রী ছিলেন, তিনি একটা জিনিস উপলব্ধি করতে পেরেছিলেন যে দিল্লি থেকে, কেন্দ্র থেকে দেশের মানুষের জন্য, একটা গ্রামের মানুষের জন্য 100 টাকা যদি মঞ্জুর করে, সেই লোকটার হাতে পৌঁছতে পৌঁছতে 25 টাকা পৌঁছে না। সেই জন্য এই আইনটা করা হয়েছে, যাতে যে টাকায় দিল্লি থেকে একটা গ্রামবাসীর জন্য, দেশবাসীর জন্য টাকা মঞ্জুর হবে, তাতে 100% পাওয়া যায়। এটা হচ্ছে এই পঞ্চায়েত রাজ ব্যবস্থা এবং এটার ব্যাপক প্রচারের জন্য এআইসিসি থেকে এই নূতন সংগঠনটা করা হয়েছে এবং আমরাও, অভিজিৎ সরকারকে নূতন প্রেসিডেন্ট হয়েছে, আমরা সর্বোত্তভাবে সহযোগিতা করব, যাতে এই রাজ্যে এই সংগঠনটা যাতে একটা শক্ত সমর্থ হিসাবে দাঁড়িয়ে মানুষের পাশে থাকতে পারে। Hastebolni berakhili bedek bai songchajak 14 December Tourism Promo Fest 2024 kaham khe paimano twi bedekni barjao tongnairokno hambai yapharkha Montri Sushanta Chowdhury. Thanai 14 December salmario hasteo laibuma rwkjak concert khlaijakmani Batha Kotorni rwchap kwrwngjwk Shreya Ghoshal Tripura Tourism Fest ni paithak salo Bubagrakhor Agulini Astabol Thwngkholao Tripura Tourism Promo Fest 2024 paithak salo aro concert khaiphaimani rwchap phaimani. A Tourism Promo Fest berakhiri bedekni bwkhaktwi belai kheno naithothok kaham khe khlaijakha. Abono twinai berakhiri bedekni barjao tongnai adhikarik tei kubuni o fest o naikolnairokno bo haino kha kaham yapharkha Montri Sushanta Chowdhury. Obotwi hai kheno kwrak salo berakhiri bedekni haba nokni simi koktwma thwrwngni panda khlai obotwini sakha Montri Sushanta Chowdhury. পর্যটন দপ্তরের যে directorate, director সহ অন্যান্য আধিকারিকদের সঙ্গে আমরা এখানে বৈঠক করেছি এবং প্রোমো ফেস্ট যা 3 তারিখ ডিসেম্বর থেকে ডুম্বুর নারিকেল কুঞ্জ থেকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে আমরা শুরু করেছিলাম, পরবর্তী পর্যায়ে আমাদের নীরমহল, জাম্পুই শেষ করে গত 14 তারিখ আমরা আগরতলার আস্তাবল ময়দানে ঐতিহাসিক কনসার্টের মাধ্যমে সমাপ্ত করি। এটা আমরা, আপনারা জানেন যে প্রথমবার শুরু করেছি, আমাদের এটা উৎসাহ প্রদান করেছে আগামী দিনে আরও ভালো করে এই প্রোমো ফেস্টকে উদযাপন করার। তো বিগত এক মাস ব্যাপী আমাদের এই কর্মপ্রক্রিয়া চলেছে। আমাদের পর্যটন দপ্তরের director, joint director, deputy director বা তার নিচে যে ধরনের আধিকারিকরা যেভাবে কাজ সম্পন্ন করেছে, রাত দিন সমস্ত কিছু স্যাক্রিফাইস করে, তাদের সফলতা, তাদের কর্মকাণ্ডের জন্যই আমরা এই প্রোমো ফেস্টটাকে সম্পন্ন করতে পেরেছি সঠিকভাবে, সুন্দরভাবে। তাই দপ্তরের মন্ত্রী হিসাবে আমি আজকে তাদেরকে ব্যক্তিগতভাবে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করার জন্য এখানে এসেছি এবং এটা একটা ইনফর্মাল মিটিং, প্রত্যেকের সঙ্গে আলোচনা হয়েছে এবং তারা প্রত্যেকে আরও উজ্জীবিত হয়েছেন যে পর্যটন দপ্তর এবারই প্রথমবার এই ধরনের কর্মসূচি আয়োজন আমরা করেছি এবং আগামী দিনে আমরা বিশ্বের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে পর্যটকদেরকে এখানে আকৃষ্ট করার জন্য, আনার জন্য রাজ্যে আমরা পর্যটন দপ্তর এই ধরনের কর্মসূচি আয়োজন করব আরও বৃহৎ উপায়ে। তার ব্যাপারেও আমরা আলোচনা করেছি। ওভারঅল প্রত্যেককে আমি ধন্যবাদ জানিয়েছি এবং প্রত্যেকে এই প্রোমো ফেস্ট 2024 সফলতার সঙ্গে সম্পন্ন হওয়ার জন্য তারাও তাদের মনের যে অভিলাষা ছিল এই ধরনের কর্মসূচিকে নিয়ে, সেটা বাস্তবে রূপ নিয়েছে। তারাও ধন্যবাদ জানিয়েছেন এবং দপ্তরের এই কাজকর্মকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য তারাও উৎসাহ প্রদান করে। 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Kwrak salo Jail Department ni sebuk bukcha achukthaio dati dati supungnano twiwi IG Prisoners ni thani deputation rwlaikha siklarok. Dakti dakti written exam eba amjokmungni bisingtwi along tang bedego achukthai bukcha tongmarokno supungnani sanmung twiwi kwrak salo along tang bedekni IG ni thani deputation rwlaikha sebokni bagwi tiyar wngwi tongnai sikla bodolrok. Thangnai bisiknwi romwi sebokni bagwi tiyar wngwi tongnairok swimungni bisingtwi amjokmung rinani bagwi sanmung sanwi phailaimani. 2022 bisio haste montri sobhani kokchapni bisingtwino along tang bedego sebok tlangnani bagwi achukthai tikhlaijakmani. Aboni bisingtwino physical test bo wngkha tei physical test pass khlainairok naisingwi tongmani written exam eba amjokmung rinani bagwi. Paithago yokya wngwi physical test pass wngjakrok kwrak salo IG Prison bai malaikha tei deputation rikha. Aswk simiya dakti dakti written exam naharnani bagwi amjokmungo achukthai bukcha tongmarokno supungnani bagwi sanlaikha. Aborok kwrwibo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei along tang bedekni montri Santana Chakmano bo koimung narwkha sebok tlangna bagwi. 22শে ডিসেম্বরে আমরা জেল ওয়ার্ডেনে রিটেন এক্সাম দিয়েছি। তার ফলে আমরা ভাইবা রিটেন এক্সামটা বাকি রয়েছে। আমরা ফিজিক্যাল কোয়ালিফাই করছি। ফিজিক্যাল কোয়ালিফাই পরে আমরা রিটেন এক্সামটা আর ভাইবা বাকি রয়েছে। এই লেগে বললে আমরা মানে আমরা এটার কোনো আপডেট পাইতেছি না। এই আপডেটের কারণে আমরা আজকে সবাই মিলে জড়ো হয়েছি যে এটা আমরা কবে নেওয়া হইব, আমরা কোনো কিছু পাইতেছি না। এটা যাতে অতি শীঘ্রই যাতে আমরা মানে রিটেন এক্সামটা আর ভাইবাটা যাতে নেওয়া হয়। কতজন দিয়েছিলেন আপনারা? 249 জন দিছিলাম, কিন্তু হনো রিটেন এক্সাম দিছিলাম। তারা তো ডেটের পর ডেট, 5 তারিখ, 1 তারিখ আসলে আমরা, তারা কইছে যে 5 তারিখ দিয়ে দিব ডেট, কিন্তু ডেট তারা দিছে না। ওখানে আবার ঘোষণা দিছে যে 151 জন, ওখানে তারা এনে জিজ্ঞাসা দেবো কিছু কথা, তারা কইছে যে 112 জন দিছে। তো এত কম মিলে হইতো না, তো আমরা তো পরীক্ষার এক্সাম হইতে হইব। ফিজিক্যাল নিয়ে ফের রাখছে না, এক্সামও না, ত্রিপুরা পুলিশের এক্সাম হয়ে আসছে, ভাইবা অনেক ডেট দিলাইছে, হয়েছে না, তো আমরা কবে হইব? আগে 249 জন আছে, 249 জন না করার কথা ছিল, 249 জন লোক নিয়োগ করার কথা ছিল, কিন্তু 249 জনের কোনো বিজ্ঞপ্তি আমরা পাইছি না। আগেরটা না নিয়ে এসে ওখানে আবার নতুন করে এসে 151 জন মানে তারা লোক নিয়োগ করবো কইতাছে। Dhalai Hangkorni Mohokuma Mono PWD ganani simi fire service Soilenda Bongomurai school lama hamya swnamjakmano twiwi khorang tisakha lukurok. Belai no uanamasingcha, lachimasingcha mangpili kasai phaikha. Video nukhe jotono sanai obo kwcham lama se. Phiyaba hai khe nwng aboni hai uansugwi no tongkhe abo nini no chaya wngnai. Tamni hwnle o lama swnamjakmani talsa siko. Lama wngkha Dhalai Hangkor Longtrai Valley bwkhaste bai khopjak Mono PWD bai khopjak Soilengta Fire Service ni simi Soilengta Bangamura rwngnok thangmani 2 kilometer lama. Tabuk haste haphango double engine amalo baksa baksa contractor rok sorkar hai khe ba haphangni sebuk khainai tei neta rokno mokol muthubwino durniti khlainai obotwi khe lama tangwi tongo. Lama hamya khe tangjakma bai tabuk srai srai khe obotwi haino mangpili kasai phaikha. Lama kwkak kwkak wngjak. Patimung rwgwi saimankha bisi 2022 Dolai Hangkhor Longtrai Valley bwkhaste Monu PWD bai khobjak Soilengta Phaila Fire Service ni simi Soilengta Bangamura ni o 2 kilometer lama tangjakmani tender mamani amchaini contractor Guro Gobindo Saha. Tender mamani yagulo contractor Guro Gobindo Saha sak baithang kuchuk kuchuk building tangkha. Bisi 2024 o October talo samung tei bill namani. Phiyaba lahar tangjakmani talsa siko obo haino kwkak mwkak wngwi tongkha lama belai kheno thangphai laisu thokya. Haphangni mokolo simung silwi rang puisa chawi kese kere khlaimani mangpili kasai phaikha. Amchaini lukurokni kok silsamo lama tangjak tini belai kheno gotala wngkha. Siyani bagwi Monu PWD ni SDO P Chakma o durniti samungno mokol kaisom liya. Obotwi haino kok silsamung lukurokni koktwma thumnai bisingo phainai amchaini lukurok lama hamya no twinwi sakha, tabuk double engine ni haphang amalo Tripura hasteni jotto hangkorono lama swnamjagwi tongo, phiyaba baksa baksa thaio khe contractor rok rang chawi obotwi khe jai nangya khe samung khlai tongkha. Borok teibo sakha, jotto hangkorono obotwi khe dui number khe samung tangmani tabuk mangpili uram uramno kasai tongo. Tabuk o mangpili awaijakmani yagulo Dolai hangkor ni haste haphango tongnai eka PWD bedek tai haste haphang tamo yapri seno tai o contractor ni sakao tamo kwrak yapri sewinai lukurokni thanglaisu thani o lama hamyano swnamnani yapri jasino abono tabuk naisinglaijak amchai lukurok. রাস্তা কি হয়েছে না হয়েছে না? সব একখানে জমায়েতে। দেখান তো আমাদেরকে আবার। সমস্যা কি? দেখেন, রাস্তা আমরা তৈরি করে দিয়ে গেছে কন্ট্রাক্টরে, ওই দেখেন রাস্তার সিমেন্ট, বালু এক লেভেল আছে। এটা পুরো মাটি দেখা যাইতেছে? হ্যাঁ, মাটি দেখা যাইতেছে। আচ্ছা, এই জায়গাটার নাম কি? বাজার ভাঙ্গামরা পাড়া। এটা কোন পঞ্চায়েত? সৈলেংটা পঞ্চায়েত। কত নম্বর ওয়ার্ড? 12 নম্বর ওয়ার্ড। এই যে রাস্তাটা যে করা হয়েছে, এটা কয় কিলোমিটার করা হয়েছে? 2 কিলোমিটার। এটা আনুমানিক কতদিন আগে করা হয়েছে এটা? ওই তো মাস, 7-8 মাস হলো। 7-8 মাস হয়ে গেছে গিয়া। তো ওই 7-8 মাসে রাস্তার এরকম অবস্থা হয়ে গেছে গিয়া। হ্যাঁ, হয়ে গেছে। এতে আপনার তো চলাচলের খুব, মানে, অসুবিধা। অসুবিধা হইতাছে। হ্যাঁ, তো আমরা শুনলাম নাকি এর এখানে ছোটখাটো দুর্ঘটনা প্রায় সময় হয় রাত্রেবেলা। না, এটা দুর্ঘটনা কইতে পারতাম না, আমরা শুনছি না, কিন্তু আছে, অন্যদিকে আছে, তা কইয়া লাভ নাই। ঠিক আছে না? তো এই ব্যাপারে আপনি কি কইতে চাইবেন আপনারা? আমরা রাস্তাটা ঠিক হইতো। তো এই যে এখানে যে এরকম একটা যে রাস্তা হইছে, খুব খারাপ একটা রাস্তা হইছে, এটা কোন কোম্পানি করছে বা কন্ট্রাক্টর কে আছিল? কন্ট্রাক্টর তো টুটন সাহা। টুটন সাহা। হ্যাঁ। আর কোন কোম্পানিটা? আর হুই দিকে করছে আরেক কোম্পানি। আচ্ছা। ওই যে রাস্তা কি ভালো হইছে? এটাও হইছে, মোটামুটি হইছে। আচ্ছা। এখানে খুব খারাপ হইছে রাস্তাটা। এটা খারাপ হইছে, আপনারা তো দেখতেই আছেন। তো আপনাদের এখন দাবি কি? আমরা দাবি রাস্তা সুন্দর হইতো। আর যদি রাস্তা সুন্দর না হয় কি, আমরা শুনলাম আপনারা কি পথ অবরোধ করবেন, এরকম কিছু শুনছিলাম আমরা। এটা করতাম না, কারণ আমরা যোগাযোগ ছাড়া তো করতাম না, যোগাযোগ ছাড়া করতাম না। আচ্ছা, তো এখন আপনাদের এখন এইটাই দাবি যে আপনার রাস্তাটা ঠিক করে দেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঠিক করো, রাস্তাটা ঠিক হইতো। আর কিছু কইতে চাইবেন? না, আর কিছু কইতাম না, স্যার। বর্তমানে যে রাস্তাটা হইছে, টোটালি কি বাজে? হ্যাঁ, রাস্তা তো বাজে, রাস্তা বাজে। যে কোম্পানি করাইছে, কোম্পানির নাম? যেটা বিবিআই কোম্পানি। গৌর সাহা, গৌর সাহা গৌর কোম্পানি। সাহা, তার কোম্পানির নাম হলো বিবিআই কোম্পানি। গৌর সাহা কোম্পানি, গৌর সাহা কোম্পানি। আবার যদি কইতে Kwrak salo 1971 bisi 16 December salo Bijoy Divos ni mukumu agreement frame khlaijak photo Bharat Sena Bahini headquarter ni simi norna naimano sejawi khorang tisaka Tripura Youth Congress. 1971 bisio chobao chengmani Pakistani sengkrakrok. A jorao Pakistan Army ni General Amir Abdullah Khan Niazi Dhakani romna racecourse o 93,000 sengkrakrokno logi twiwi General Jagjit Singh aroni twidulmung bai Indian Army tei Bangladesh ni mukti bainai thani sak bedokmani. A salni simino Par hakotor bisi brum December talni 16 salmari eba 16 December salmario Bijoy Divas palaijagwi phaio eba palaijagwi tongo. O rangjak jorani mukumuno frame khlaiwi mangpili Indian Army ni headquarter o tonijago, phiyaba abono norjaknani bagwi yapri sejagwi tongo o kok manwi khadumungo ongkhorkha Pradesh Sikla Congress. Abono rwksawino kwraksalo Pradesh Congress ni habanok bwskango kaisa khadumung songbadan yago naharkha Pradesh Sikla Congress. Asolo koktwma thumwi bwskango kok sana thangwi Sikla Congress ni kasko Nilkamal Saha kok sajamung tubukha 1971 bisingo montri bokhorok tonglang phuru Indira Gandhi tei Indian Army ni twidulmung bai a salo kwtal khe laibuma swimani, phiyaba abono tabukni hapang laibuma hwina nai tongo eba sokomorna nai tongo. যে 16ই ডিসেম্বর হয়েছে মহাবিজয় দিবস, আমরা এই দিনটাকে পালন করি, কারণ এই দিনের প্রচণ্ডভাবে একটি মহত্ব আছে। এই দিনেই ইন্দিরা গান্ধীজির নেতৃত্বে এবং ইন্ডিয়ান আর্মি বাংলাদেশকে পাকিস্তানের থেকে স্বাধীনতা দিয়েছিল এবং আমরা জানি যে সেই দিন ইন্ডিয়ান আর্মি, এই যে ফটোটার মধ্যে আপনি দেখছেন, ইন্ডিয়ান আর্মির জেনারেল পাকিস্তানের জেনারেল থেকে সেদিন সারেন্ডার লেটার নিয়েছিল। কিন্তু আমরা দেখেছি যে কালকে ইন্ডিয়ান আর্মির হেডকোয়ার্টার্স থেকে আপনারা দেখতে পারবেন যে ইন্ডিয়ান আর্মির হেডকোয়ার্টারে এই ফটোটা যে ছিল, যেটা আমাদের ভারতবর্ষের ইতিহাস, যেটা আমাদের ইন্ডিয়ান আর্মির ইতিহাস, প্রচুর শহীদের রক্তে এই ফটোটাকে তারা সরিয়ে দেওয়ার একটি ষড়যন্ত্র। এই ষড়যন্ত্র মূল কারণ হয়েছে তারা ভারতবর্ষের যে ইতিহাস, যে ইন্দিরা গান্ধীর নেতৃত্বে যে ইতিহাস, ভারত সরকার এবং ইন্ডিয়ান আর্মি যে ইতিহাস লিখেছিল, সেই ইতিহাসকে মুছে দেওয়ার একটি প্রকল্প। আমরা এই ন্যাক্কারজনক কাজের ধিক্কার জানাই এবং আমরা অতি সত্বর যাতে ইন্ডিয়ান আর্মির হেডকোয়ার্টার্সে সেই পুরনো ফটো, যেখানে ইন্ডিয়ান আর্মির আন্ডারে পাকিস্তানের জেনারেল সারেন্ডার করছে, এই ফটোটা যাতে আবার সেই জায়গাতে পুনঃস্থাপন করে দেওয়া হয়, এই দাবিতে আমরা আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস এখানে আসছি এবং এই কাজের ধিক্কার আমরা জানাই এবং এই ভারতীয় জনতা পার্টির যে ষড়যন্ত্র, যে ষড়যন্ত্রে আস্তে আস্তে তারা এই ভারতবর্ষের প্রত্যেকটি ইতিহাসকে মুছে দেওয়ার একটি প্রকল্প এবং একটি কালো নকশা এবং নীল নকশা আঁকছে, সেই নকশার বিরুদ্ধে আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস এখানে আন্দোলন করছে। Tini ni bagwi Kokborok koktwma rok aswk jora, tini o teibo koktwma kwtal samana bagwi joyawi naitongdi Swrangchati. Hambai.